Kuv tshaj koj npe. Vim tas kuv mas kuv yeej tsis nyam mus saib Hmoob Nplog cov xuv xwm na. Hmoob Nplog cov sau xuv xwm hab cov has xuv xwm mas kuv tsis nyam saib na. Tsis hais tas kuv yuav thuam, tab sis mas vim kuv tsis nyam saib na. Vim puab twb tsis keej npaum peb, peb mus saib puab dab tsi na, puab cov xuv xwm na, kuv has kiag na. Hmoob Nplog mej cov has xuv xwm na hab mej cov sau xuv xwm na, mej tsis keej npaum peb na. Kuv has kag na, thuam kag mej na, es kuv cov saib mej na. Muaj ib tug Hmoob kws nws sau tshooj xuv xwm ua Lao Mai News, kws nws sau tas Khauj Lauj Mai na. Kuv nyuam qhuav paub tag kis nuav xwb, vim kuv yeej paub tas mej cov khauj na kuv tsis saib na. Why? Kuv num ntau dlhau kuv saib Meskas cov khauj tseem ceeb tshaj na. Kuv saib mej cov khauj ob ntawm ob na. Es yug neeg ntse mus saib cov neeg tsis ntse sau khauj, no, no, no. I don't want to do that. Kuv thuam kag na. Vim li cas? Lub hauv paus khauj nyob Meskas na, peb nyob Meskas peb paub txug lub nplaj teb no tshaj mej na. Kuv has kag na, peb paub txug Republican, Democrat, peb paub ntau yaam kas moos, peb paub mej suav suav li tib si na. Yog hais tias muaj tseeb li kuv hais ces kuv tsis tas muab riam muab phom ntaus koj muab tua koj na. Kuv kom koj tuag hnub twg ces tuag hnub ntawd na. Koj hais tias koj muaj txoj kev ntseeg, niag neeg ruam, niag neeg phem. Koj yog Hmoob tiag tiag koj khiav ntawm lub npe Hmoob li, koj thiaj tsis mas niam thiab txiv lawv muab koj tuav pov tseg. Koj puas paub? Koj tus nyuag Hmoob qhuav tawv no, koj tau luag ob nyuag puas nyiaj noj ntawm Amelikas twb mag txim, ntuj twb muab Amelikas teem txim, koj dib npuag koj tuag lawm los koj tseem mus ua lawv txoj hauj lwm. Tseg muaj plhu ruam, tus yuav mag txim loj yog koj ntag hos. Kuv teem caij hais tias muab cov Hmoob no txiav txim nphau tus vij tus swv no rau dab Ntxwg Nyoog, kuv tua dab Ntxwg Nyoog tas lawm, koj tsis to taub los? Koj puas paub hais tias kuv muaj txuj npaum li cas, kuv muaj kev txawj ntse npaum li cas, kuv los muab lub tau lub teb chaws. Nej phem li nej cov cob fab kuv twb muab ntes tas mus rau pem tuam ceeb ntuj lawm. Koj lub pab ntse deb ntawm koj tseem tsis hnov thiab. Ntse mus tuag.